Yangathi kungalamhla ndandiculela phaya eUlundi Circuit, ndikhutshwe ekhaya. Yangaske ndingabuya umva kancinci, ngoba Thixo uyabiza. Noba sikweziphini indawo, uThixo uyabiza. Ngokuhlwa we gather this evening after such a turbulent time as a nation in the world. We've heard from Pastor Stole, from Mfundisi Nombula, from Pastor Ntleko, from umzalwane wami wasenkosini umfundisi uBhonoyi izolo, okokuba indeed ukubakho kwethu apha in the midst of the storms, the COVID. I mean, I was listening very carefully. It's very good to have clever and brilliant friends, like the former statistics secretary was a Cape of Good Hope Synod, umfundisi uBhonoyi, when he gave to us statistics zase-Afrika nezelizwe. And I think for us to be here this evening is to really look back and say, Namhla Nkosi siyamangala, uma sibheka emuva, ube wena wawungenathi, ngabe safele endleleni. Namhla Nkosi, namhla Nkosi siyamangala, uma masibheka ube wena, ube wena wawungenathi, ngabe abesafele. Therefore, for us to be here this evening as remnants of the living God, amasalela endlu kaThixo, it is only by grace that you and I were here this evening. Sangena la bokuthiwa onke nekhona akaphum saphuma lapho okuthiwa ayo akuphunywa akuphu sangena lapho, sangena la okuthiwa ongene khona akaphu saphuma lapho, saphuma lapho boku kuthiwa ayo akuphunywa akho. Therefore, as we come to this revival of this city of Johannesburg, I want you to note this. Ndicela ubuyigcine le nto entliziyweni yakho, bangaba ukubakho kwethu apha ngobusuku nje, it is because we know bangaba sinoThixo nendlebe enzima ukuba mayingevi, nesandla sakho uba asifutshane uba singesindisi. That is why I want you to note this evening. Mo ure na utsiba mata ore na utsiba arese riserisito ore na ure na utsi ure na utsiba. Thataro Morena Morena ena o tseba re se sihlo Thapelo tsa rona di tla nyoloha oh ah oh thapelo. Singathwasine minyaka ingapheli intandazo sotloko mangenxa ayakhe. Kazingoma ezi sithi zonke ilwimi sithi zonke sitsholoze ewe ngokumnandi kuvakala amazwi ehlokoma kwange esandi. Hallelujah. Intsikelelo Yesu alawulayo awe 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 amakama anjena. Kokumniku udumo olwakhe, kokumniku udumo lwakhe, kokumniku udumo olwakhe. Siniku Somandla udumo ngokumniku udumo. Let's praise ngokumniku udumo lwakhe, ngokumniku udumo olwakhe, ngokumniku udumo lwakhe, ngokumniku udumo olwakhe. Aneliswe, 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 oselem, ayaneliswe, aneliswe, aneliswe, osele, Somandla, aneliswe, aneliswe, ose, aphunyuzwe, aphunyuzwe, othiniwe, aphunyuzwe, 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 othiniwe, aphunyuzwe, aphunyuzwe, othini. Awe, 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 nama, nama, kama, kamante. Awe, awe, awe. What chains are holding you this evening? Siyawaqhawula ngegama likaYesu. Amakamante. Awe, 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 awe. From your sickness. Amakhamandela yawa. Awe, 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 na, nama, nama. I was talking. Awe, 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 ama, kama. I was talking to a friend of mine and says, Mfundisi, I am tired. I am exhausted of COVID-19 conversations. I am tired of gender-based violence. I am tired of hearing all of this. But this evening, kuthiwa kuthi, nakuwe ekhaya singamasalela, abantu abashekele ngasemva. Hawe, hawe, hawe. Sizokhulula amakha, kama. Hawe, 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 kama, kama. Ah, hawe, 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 kama. Ah, Jesus. Awa makamandela. Hawe, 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 kama. Aphunyuzwe, you may be seated. Aphunyuzwe, odini, odiniwe. Aphunyuzwe, aphunyuzwe, dini. When I got the invitation from Umongameli Wesekete to come and be part of this city revival, and when he gave his theme of Isaiah chapter 10, verse 21, my attention got caught on the verse which is before the theme of verse 20. I'm reading two passages this evening. I just want you to hold on to this verse. Isaiah chapter 10 verse 20 inamazwi athi, "In that day the remnant of Israel, the survivors of Jacob, will no longer rely on him who struck them down, but will truly rely on the Lord, the Holy One of Israel." Isaiah chapter 10 verse 20. Before we come to that passage umongameli asinike yona ethi a remnant will return. A remnant of Jacob will return to the mighty God. There is a verse elapha phambi kwayo nje kuverse 20 ethi, "In that day the remnant of Israel, the survivors of Jacob, will no longer rely on him," hallelujah, "who struck them down, but will truly rely on the Lord." And then I was taken to the book of Paul's letter writing to the Corinthians, the second letter of Paul to the Corinthians, chapter 1, verses 8 to 11 reads as follows. Paul says to the church in Corinth, "We want to remind you, brothers and sisters, of the trouble we had in the province of Asia." He says, "The burdens laid upon us were so great and so heavy that we gave up all hope of staying alive. We felt," listen to this, "we felt that death sentence had been passed on us. But listen to this, but this happened so that we should rely not on ourselves, but only on God who raises the dead." This evening, I want us to concentrate on verse 11 of Paul, who says, xa ethetha nathi, "We relied, but this happened so that we should rely not ourselves, but only on God who raises the dead. From such terrible dangers of death, he saved us and will save us. And we have placed our hope in him, and he will save us again as you help us by means of your prayers for us. So it will be that the many prayers for us will be answered, and God will bless us, and many will raise their voices to him in thanksgiving for us." Ngoko ke ebusuku nje I want to say the sub-theme esiyinikwa apha ngumongameli njengamasalela, I am saying to you, rely on God. Rely on God. IBhayibhile yesiXhosa yenze laa nto bendiyenza from the 5th of April nabanye abazalwane sivalelwe yiCOVID. So yam edongeni kwizitadi zethu nasemakhaya sikhwaza umsindo zayo. IBhayibhile yesiXhosa ithi woyame ngoYehova, ngoba ukuba ngamaqongqolo kwabantwana bakaSirayeli, uthi lo mbhalo wencwadi kaIsaya into yakubanceda yoba ngaba don't concentrate to the one obeke inyawo entanyeni, noma yi-COVID, noma yi-gender based violence, noma yi-unemployment, but he says rely on the God of Israel, uThixo onamandla onke. Akunamsebenzi nakuba ngubani na, akhona amaxesha obunzima in life, because in life there are good and bad times. There are good of times and hardships. There are times of joy and times of heartaches. But lo mbhali wencwadi yabaseKorinte besibini umpostile uPawulos uthi into efuneka siyiqonde yiloo okokuba ngaba masimjonge uThixo njengoThixo okwaziyo okokuba ngaba sithi noba besiphakathi kwembandezelo engakanani na kodwa sakoyama kuye. Athi omnye umbhali nakule ngxokolo Thixo sincede sayame ngawe. For us to be here this evening, it is for us to listen to the words of Paul, who goes on from affirming the unshaken hope to the troubling situation of being uqinene. Yabona xa uqinisele zizinto zehlabathi kuba nzima ngamanye amaxesha ukujongajonga ucela uncedo, kodwa umpostile everything. God is in control. Akunamsebenzi noba sikweyiphi imeko, but God's sovereign power is comforting. Amandla kaThixo. Asikhumbuze uba ngaba noba sikweyiphi imeko. Umpostile uPawulos says we even came close to dying. We felt that we've received a death sentence. But listen to this, in those situations, Yehova nokuphepha ngaye kuba kulungileyo ngathenji abantu. I don't care noba yeyiphi imeko okuyo, but xa sikhululwa nje ukubakho kwethu apha this evening, it is because we have relied on God. Ukweyama ngoThixo, yabona, ukweyama ngoThixo. Umbuze phaa kuDavide, ngoba uDavide uke wabekela izinto zantathu, kodwa khetha Davide. Wathi akuzijonga uDavide wathi kungcono ndiwele esandleni sikaThixo ngoba sona sinemfesane. Ukweyama ngoThixo akuthethi into yoba ngaba uThixo akekho, kodwa ukweyama ngoThixo shows that God is in control. One version says, lean on God, rely on God. Ukuba lisalela nokuba yi-remnant kuthetha into yoba ngaba uThixo kuyo yonke into. The most comforting truth of scripture is that God is sovereign. If I don't know or you don't know that to be the truth, andiyazi into othembele kona, ngoba if uba uThixo was not uThixo namandla onke, given the options ebesijongene nazo mna nawe, not because I was clever that I'm here today. No, not because that mna ndenze bhetele. A re mmino thoko o fa jaaka o ka re balla melato ya rona, ha re ke ke ra phunyoha, eba bogale ba hao bo tingwa ko mohau. The reason why you and I are here this evening, it is because God has been faithful to us. Wasinceda, wasigcina. Into esigcinileyo ke kukoyama ngoThixo, ukwenzela uba ngaba kule ndlela sihamba ngayo singamncami uThixo. There are people who think that ubukleva babo nokuplana kwabo buzawubasebenzela, kodwa uthi lo mbhali, we felt that nasekufeni besesifikile, but all of this happened so that we should not rely on ourselves, but rely on God. I liked what Reverend Bono said yesterday, and said, if you look at the statistics of Africa, are very low as compared to Europe and Americas and Asia. And the exposition is something that I felt very interesting. What ezazinto mhlawumbi sasizinikiwe sazithatha sabaleka nazo. La maqongqolo asaleleyo apha kumprofeti Isaya akagcinwanga enye into, agcinwe lukholo awalinikwa nguyisemkhulu Abraham. Olo kholo lukhulu olususa kwanentaba lulo lufuna uba ngaba lusigcine. Siyazi uba ngaba when you rely on God, we don't rely to anyone, but we rely to a God who is faithful, who says the reason like, I will never leave you nor forsake you. Noba uhambe emfuleni wethunzi lokufa, I am with you in that valley of the shadow of death. This evening, I want us to look at the importance of relying on God. Yabona, ukuthemba uYehova nokuphepha ngaye kuwo kulungileyo ngathenjwa abantu. Buza apha kum loo nto, ngoba I have passed. Yabona ezinye izinto siyazidinga, ndiyayithanda le nto umfundisi uNgcobo ayenzile, siyazidinga ubusuku obufana nobu, senze ubungqina boba ngaba what is it that makes us to stand firm tonight? It is nothing else but to rely on God. It is nothing else, for God demands, as Umfundisi Ngcobo has mentioned, that God is the only one we worship. God does not want anything from us. He just wants us to worship him and trust him all the time. Uthi umprofeti uIsaya xa ethetha, those who wait upon the Lord shall mount up like eagles. They will run and will not get weary. They will fly. Ngoba ukuthemba uYehova nokwayama ngoYehova kuko kusigcinayo. I don't know your situation nalapha ekhaya, but today sifuna ukuthi continue ukweyama ngoThixo. Ngoba ukweyama ngoThixo uzawuthi noba izivunguvungu zalo mhlaba zifuna ukukulahla, kodwa wayame ngaye wethembekile. A re mmino ko Sione lefeleng mo ke tsamayang go lahleha ba bangata, a re mpa nna ya ntsamaisa ke Jesu mongwe wa Tsela wabona the one esayame ngaye uyayazi indlela esihamba ngayo, uyabazi ubugaqagaqa esigqitha kubo. Yiloo nto kumathafa aseDamasko athi umpostile Paulosi, ndim ndedwa olivayo ilizwi elathetha nam. Ndifuna ukuthi nakube nokuba yiphi imeko, phakathi kobunzima naphakathi kobugqwayiba, remember the voice that will always say to you, rely on the living God, ngoba amandla ngawakhe nobungcwalisa bakhe. Xa sizawuthandaza ke, this is what God is saying to us, to say in the prophet Isaiah's book, forget about the one who has troubled you. That's what the book of Isaiah said. Forget about the one obekufika ngisele entanyeni, bekudolo esifubeni. Forget about those ones. But remember to rely on the Almighty God. Modimo ya matla otlhe, seabe sa masego le matlhogonolo, Jesu mong wa bophelo. And I want to say to you, can I just by show of hands, who is still having a job today? Please raise your hand. If you're still having a job today, bosaphangela. If ba usaphangela namhlanje, makabonge uThixo. Uba usaphangela namhlanje, makabonge uThixo. And it's not because you are clever or smarter. People have been retrenched during COVID. People have been retrenched during COVID. Ukubakho kwakho apho ubusaphila, it's not because of anything, but I remember umzalwane wami umfundisi uNcombo, when COVID imbeke idolo esifubeni, he said kumvulane, masithandaze. Ndathi kwezizi, uThixo ukhona, uyakulawula ngamaxesha onke. Ukwedlula kwethu kwi-COVID nakuzo zonke izinto ezisifixaniseleyo, it is not about anything, but it is only on relying on God. Ezalapha emhlabeni ziyaguga, silahleke, kodwa kaThixo yona imi ngonaphakade. Ukuba ulapha ke namhlanje njengeqongqolo, njengesalela, return to God, return to the mighty God. Uba busukile kulaa ndawo woyama kuyo, kukhona abantu abasukayo kwiindawo ebesayama kuzo ngenxa yentlungu nembandezelo. Uba ubumkile kulaa ngotsi wayifundiswa kokwenu ngumama wakho nangumkhokheli wakho, khawubuyele kuyo laa ndawo ucinga inamandla wena, inamandla esasiguqo ubaleke kuso, wabaleka kwezinye iindawo ucinga sinamsebenzi. Laa ndawo yakho udibana kuyo noThixo, khawubuyele kuyo ukwenzela uba ngaba uyokoyama ubambele la mandla wawunoqaleni, uzawuphinda uwafumane. Athi umpostile Paulosi, okona ndingenamandla kukona ndiba namandla, ngoba akuphela amandla akaKristu, amandla ayazalisekisa. Go back, go back, oh, go back, South Africa, oh, South Africa, go back. Remember, sike sayama, ziza, sike sayama kuThixo, and we sang songs of lament. Senzeni na, nina, senzeni na, senzeni na, senzeni na, senzeni na, yes, senzeni na. South Africa, makasibuyele kulaa ndawo sayama kuyo kuThixo. Remember, there was a time this nation, we used to run to Regina Mundi eSoweto, used to run to this church and run to other sanctuaries, bebaleka ubunzima bongcinezelo. Kodwa namhlanje we've become intlekisa yelizwe ngoba simkile ekuyameni ngoThixo. I always say this, the future of this country will not rely on how clever is the president of this nation. The future of this country will not rely on the politician's strength, but it will rely upon you and I who rely on the Lord, ngoba ukweyama ngoThixo will turn us back kuzo zonke izinto. How dare, as a nation, when people are struggling and people are having pure opulence. Oh, hallelujah. Masibuyeleni ekwayameni ngoThixo. Come, let's go back and not rely on ourselves. The challenge, the problem is always been We always rely on ubulumko bethu. Xa ndizawuyeka, our firstborn daughter, when she was learning how to drive imoto, she used to be very cautious as any learner. And I want to say to you, as disciples and followers of Christ, being a disciple is being a learner. Okay, please note that. Ukuba ngumdisipile, kukuba ngumfundi. Ingxaki is that ngoku ndingumfundisi, ndingumfundi because I'm a follower of Christ. My daughter, when she was learning how to drive, she used to be very cautious as a learner. She had an L at the back. She will sit up straight like any driver should sit up. When the car, whether it's a traffic circle, iyacima, people will be patient with her because they see the L sign. And they will, yes, there will be those who will hoot and say, "You're delaying us." But most of the people will understand that this is a learner. My daughter got her driver's license. And for the first week, she wanted to take out the learner. I said, No. Don't do that. Continue keeping the L sign because I don't trust you as yet. I still want people to be patient with you, relying on God and not on ourselves. My daughter used to sit up and always check the blind spots because she was still a learner. But I was amazed as she grew into driving. She said to me, "No, Daddy, let's take out this L. It's actually andidelelisa ngoku. Ndicela umsuse u-L." I said, "Okay, it's fine." But every time I take the car from her, I see that the seat now has changed its position. The seat is no more staying upright the way it's supposed to be. It is now, I say to her, "Koki, you can't drive like this. Do you know what's the problem with driving like that? It is because you won't be able to check the blind spots." This is what I'm saying to you. Sukoyama ulale wonwabe uthi yoyama ngendlela ozawukwazi ukutshekisha ngazo ii-blind spots zobomi bakho. Don't relax. Never stop becoming a disciple of God. Never stop relying on God. Don't rely on your knowledge and your strength. Ngoba ukuba ngaba mna nawe we can do that, we will never succeed. I always tell people that it is not because I am smarter than you, but it is because of the grace of God, the undeserved love of God that has made me, you and I to be here today. Never forget to lean in a position. Have you ever driven a car? Uthi usofuna ungena, kukho ibe into ethi sungena, xa ugqiba ucinga loo nto kube khona imoto ethi shu, kuthi Thixo mkhange ndiyibone. Yinceba kaThixo leyo. It's relying on God and not on yourself. May we rely on God. Alila katsaotseba kamoke polum mamela mamela etsagele ile sope Jesu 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 ke Jesu ke molo ke waka o nkgethetse ke ya mo rata ke ya mo rata o banta ata o uneile ke ne ke shwela ke ne ke shwele melato ke ne ke ke ne ke mathela ke ne ke. Jesu ke Moloki wa ka, o nkgethetse. Ke ya mo rata, mo rata. O wa nthata, o neile teng ka utlwa, ah, teng ka utlwa evangeli e Jesu ewe ya ba ya ya sona sehlare se thusa. Jesu, Jesu, Jesu ke Moloki wa ka, o nkgethetse. Ke ya mo rata, ya mo rata, o wa nthata. O neile ba re e kajeno, e kajeno ke fodile ke ngwana, ke dumetse, ke dumetse, ke thabile. Jesu, Jesu, Jesu ke Moloki wa ka, o nkgethetse. Ke ya mo rata, ya mo rata, o wa nthata. O neile ha ke le matshedi, ha ke le matshedi, ke lwana ntwa, ke ka sotha, ke ka sotha. Bophelo ke bolokwa Jesu, Jesu, Jesu ke Moloki wa ka, o nkgethetse. Ke ya mo rata, mo rata, ha o wa nthata. O neile monghadi, ke a rapela monghadi, ke a rapela. O nkgetsetsa, ke no tseba ho finyella motseng wa lenya. Jesu, Jesu, Jesu ke Moloki wa ka, o nkgethetse. Ke I'm going to request that you pray. I'm not asking you to pray for a job. I'm not asking you to pray for anything. Just pray that you and I are still alive. For we have been given ubomi nguThixo. And we are relying on God Almighty and not on ourselves. Just lift up your hands in praise and just say, Siyabonga Thixo. Come, let us pray together. And just thank for the Lord ubasinike impilo. Uba sibe khona, sibe ngamasalela, sibe lapha ebusuku nje, ukwazi uba singqine ngamandla kaThixo, sibonakalise udumo lwakhe. Masithandaze. Nkosi engcwele, siyabonga ngegama lakho elinamandla uba usinike ubomi obugqithisileyo. Nkosi, nje Nkosi, ngempilo yethu siyabulela. Somandla, siyabulela. Nkosi engcwele, akekho ofana nawe, iinceba zakho zimi ngonaphakade. Inene Nkosi, uba ubungekho empilweni zethu ngebasalahleka kule ndlela yokubomi. Nkosi Thixo, ngamandla avela kuwe nyangweni, in the name of Jesus, siyabonga, siyabonga Somandla. Igama lakho Nkosi elisithethwe ngobusuku nje malisiphilise ukuze Nkosi sihlale enyanisweni yakho engcwele. Oh, siya Ah, siyabonga. Siyabonga Nkosi. Ah. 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 Ah, Nkosi. Ah, Nkosi. Moya ndini wenyaniso, ndini wamandla, siyabonga. Siyabonga Nkosi. Hallelujah. Hallelujah, Nkosi engcwele. Siyabonga. And that is the reason I sing and I shout, for Jesus came down and he lifted me up. And that is the reason I sing and I shout, for Jesus came down and he lifted me. And that is the reason, and that is the reason I sing and I shout, for Jesus. Hallelujah. And he lifted, and that is the reason, and that is the reason I sing and I shout, for Jesus came down and he lifted him, and that is the reason, and that is the reason I sing and I shout, for Jesus came down and he lived, and that is the reason, and that is the hallelujah. I sing and I shout, oh, Jesus came down and he lifted, and that is so, and that is the reason I sing and I shout, hallelujah. Came down and he lifted, hallelujah. Ngakho ndicula ndihlabelela kuSomandla, ngoba uJesu wehla wangiphakamisa, wangithatha lana, wangithatha la uSomandla, ewe wandibeka ena uJesu wangithatha lana, wangithatha ebukhwayibeni, uJesu, uJesu, uJesu lona unobubele ngami. Somandla uJesu lona unobubele ngami. uJesu ngegama lakho Jesu, ngegama lakho Jesu, kuguqa phansi, kuguqa phansi ngegama lakho Jesu, hallelujah, ngegama lakho Jesu, kuguqa phansi. Let's repeat this, let's repeat this, let's repeat this. Oh, ngegama lakho Jesu, ngegama. Igama lakho, oh Jesu, uguqa phantsi. Ewe ayalikho, ayalikho, alikho elingefu esingasindangalo thina esingasindangalo. Xa sihlaselwa, ewe impi kaSathane, kaSathane, sithi ayalikho, alikho, alikho elingefu esingasindangalo. God is good all the time. Please be seated. Thathe ithuba lokubulela kakhulu umfundisi uSitemela ngendlela uThixo akasebenzise ngayo. Siswele imilomo akayiwa ngokubonga uThixo ngokusizwa ngofefe kwakhe. Kodwa kukhona umuntu ozawuzokwenza izwi lokubulela. Okwam nje is to invite you to a time of offering. 2 weeks back ke xa bendithetha nomfundisi uSitemela, ndiye ndamqhayisela ke ukuthi uze eseketheni enkulu kwaye sizamphatha kakuhle kule sekethe. Ndizawucela ke ningaliphoxi, abone nyhani ukuthi ufike kule sekethe enkulu. 901 Central Methodist Mission. Masithandaze. Amandla ke Nkosi yam ngawakho, nobungcwalisa Nkosi ngobakho. Sisakunika udumo, sisakunika uzuko, sisakudumisa wena njengoThixo. Sithi ke Nkosi akekho ofana nawe. Sibulela ukuthetha kwakho kuhle Somandla. Nazi ke Nkosi ezi zitya zomnikelo sizisondeza ke Somandla phambi kobuso bakho. Sicela ke wena Nkosi usingcwalise, sicela ke wena Nkosi uzisikelele Somandla. Ithi ke Nkosi xa sizawunikela sikhumbule your blessings, sikhumbule Nkosi apho usuka khona nathi Somandla. Sikelela ke Nkosi ungcwalise ngoku nangonaphakade. Amen. Invite abantu abatsha bazosinceda ngezwi indlela zaphezulu. Bonke uJehova phefumulo wami, bonke uJehova phefumulo wami, bonke. Ebeneza, Somandla. Ebeneza, Nkosi yamakhosi. Bakude kwabalapha wena Somandla ubamba nathi. Kude kwabalapha Somandla usinceda. Ngolonto Nkosi sivuma lo mbongo. Sithi mbongo uYehova mphefumlo wam. Sibulela ke Nkosi ukuthwalwa nguwe ebudeni beveki. Sibulela Nkosi umoya wakho ingcwele Somandla. Okoko Nkosi kule ndawo Thixo namandla. Bekumnandi ukuhlala kule ntaba Somandla. Siza kwehla ngoku Thixo namandla amakhulu. Sibuyele emakhaya Thixo namandla. Xa sihamba ke Somandla sicela intwe. Usungawususa umoya wakho ingcwele phezu kwethu Somandla. Zithi lamandla Nkosi esehla nawo azahlala ehleli kuthi Thixo namandla amakhulu. Siyabonga ngesicaka sakho Somandla. Siyabonga komfundisi uSitemela Thixo namandla. Othi Somandla singoyami kwizinto zomhlaba, kodwa Somandla soyame kuwe Somandla. Ngoba ezomhlaba ziyaguga ziyaphela Thixo namandla, kodwa wena unguThixo omiyo ngonaphakade. Nantsi ke le minikelo Somandla siyisondeza kuwe, sicela nje ukoyama kuwe njengoThixo wethu Somandla. Sithetha amazwi kaPetros Somandla, sithi xa sinokumka kuwe Somandla, sosuka siye kubani na ke Nkosi, ngokuba nguwo namazwi obomi obungunaphakade. Akekho omnye uThixo esinokoyama ngayo yakufika imimoya Somandla, kodwa siphephela kuwe kuphela Thixo wethu. Ungcwalise ke lo mnikelo Thixo wethu, uve imithandazo yabantwana bakho. Zonke ke Nkosi ezi zinto sizicela sizibulela, sisazi uba wena Nkosi uhlala usenzela. Kaloku wasifela wasivukela, shiyela kubomi obungunaphakade. NguYesu Kristu iNkosi yethu. Amen. Yizwa imithandazo yethu. Ndibulise bonke abefundisi abaphakathi kwethu nomama abefundisi, ii-visitors from different circuits. Ndibulise i-leadership yalapha ekhaya nawo wonke umntu olapha and our viewers at home. Ngegama elihle likaYesu Kristu, amen. Ndizothabatha ithuba ndizobulela umfundisi uSitimela. Ngale nkonzo asenzele yona namhlanje. Sibulela ngoku. Sibulela ngoku. Sibulela ngoku. The reason that ndihlabela le ngoma, it is because that we give God the glory and honor for using you, Dad, for speaking to us today and reminding us that we must always rely on God. In whatever circumstances, in whatever challenges that we face in life, we must rely on God. Siyabulela ngala mazwi wesikhumbuzo, Dad. At times, it's not because we don't know, but we need to be revived. Siyayiqukumbela le-revival. Siyawabulela namazwi makhulu kangaka. The reminder that God's sovereign power is comforting. Sibulela uThixo ngokusebenzisa kule circuit. Sibulela uThixo ngoba bathi abantu abamameleyo besemakhaya bazifumane be-revived during the service. Sithi singumzi wase-Central 901. May God bless you always. Ungayiyeki into uThixo uphakathisele. Uthi apho uhamba khona, apho ushumayela khona, uyazi uThixo nawe maxesha onke. Ngegama likaYesu Kristu, amen. Amen. Just to say before we close, I just want to acknowledge abantu abakhoyo apha bonke, umuntu olapha ni kakhulu, nibalulekile phambi koThixo. I thank God for you and for your presence. Special thanks to our colleagues ezilapha phakathi kwethu. Nomama befundisi. Ndibona noSweet namhlanje, agqibela kudala. Umama uhamba naye mos? Akekho? Kodwa kukho umntu ofana naye apha endlini. Kuzawufuneka xa umama uphuma ugoduke straight, ndifuna umntu ofana noSweet. Ndishoyo into yoba nguye. Ndiyaqonda, yeyi. Kodwa ke siyabulela uMamBhuluwe ukhona, umfundisi uZombe, who else is here? uMamBhuluwe, umfundisi uBhuluwe, bana ndambonanga. Yes. Nawe ukhona. Siyabulela kakhulu kuni nonke bandla. Sibulela nakubantu basemakhaya who are listening and who are praying with us. And And we have been part of these services from Monday until today. Nkosi kaMvilane, ndiyayazi uba uba uxakeke kakhulu phaa kule commission kaZondo, kodwa uthe uxakeke unjalo kodwa walenza ixesha and you avail yourself to come and minister to us and remind us uba maseyame kuThixo uba kwenzeka ntoni. So siyambulela. We come a long way ke nomfundisi Sithebele. Kudala, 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 kudala. Iminyaka engapha ko-20 sangena kunye ekufundisini, kodwa ke ndiye ndibakhumbuze abasangena nabo ke uba ndaba ngumfundisi kuqala kunabo. Neefoto zakhona ziyatsho into yoba ngoba benxitywa bona ndandinxitywa benamaqhina bona. Sendinxibe nomfundisi. Ndaba ne-opportunity yophinde ndibeke nezandla phezu kwabo. So Mfeli, it's been a wonderful journey. Oko siyibambile kwade kwaba lapha uThixo esinceda. But I want to thank you for the commitment you have for the love of the church. Ngeli xesha le-COVID abantu bengakwazi uya ecaweni, umfundisi uSithebele without fail every Sunday from 9:30 he will worship with us kule page yeWesley SA without fail. And sometimes I worry, ndibane abantu bandulane inoba uva njani xa uwedwa neradio, but the way you worship, it's like the presence of everybody and uThixo uyakuphakamisa. I remember I saw a testimony of ugogo omdala ekuthi ngo-9:30 uthatha ifoni iconnecte eTV-ni, emdala kodwa phakama adumise uThixo. So you have kept us alive. Abaninzi bethu could have easily just forget about the church, siziphilele impilo yethu, because kulula uyilibala icawa. It's not a difficult thing. And that is why you will find it abazalwane kungazuba lula ukuphinde babuyele ecaweni, because kulula uyilibala icawa. But you made it a point that every Sunday uthi siyadumisa Thixo without fail. And I want to thank you for that. It's a commitment. Bambalwa abantu who can spare their time. Bambalwa abantu nale airtime yeyakho, nale phone yeyakho. You have to prepare songs and ensure that it will fit everybody. So uThixo makasigcinela wena. uThixo akomeleze, akunike amanye amandla. Ukhulu uThixo akubekileyo. Umane nje evula i-chapter every day ngempilo yakho. God bless you. Seyinto yoba ngoku sesibadala, ngoku sesibadala. Sisekho kancinci. Sakhe sane-plans, kodwa azifeyilishanga ii-plans zethu. Sisayiphethe le vision 2020. Injalo inamandla. Umntu ongayibonanga kule lockdown akaphinde ayibone ukuba sisayiphethe. So may God bless you. Xa uhamba ubuyele ekhaya, uhambe uyazi into yoba la mandla uThixo akunike wona wawasebenzisa, uzawuphinda akwangezele angaphezu kwawo. Makakugcine, makakulondoloze. Sawudibana ngomso ke balapha ekhaya ngo-10 ekuseni. Nawe ubheke ecaweni yakho ngomso. Ndithetha ke nomamele ekhaya. Ngomso vuka uthintithe. Don't listen to people, what people are saying, but I want to assure you it's the right thing to do. So tomorrow we will have our service here at 10 o'clock, just to remind us that please try to be early because of 10 siyaqala, and to avoid the long queues ze-screening. If you can be early by 9:30, ube sowuscreeniwe and ube sowuhleli, so that exactly at 10 o'clock we begin our service tomorrow. Then in the afternoon at 2 o'clock, this service in the afternoon is strictly for organizations only. So ndiyazi uba abantu abazawurhalela ukuza, but because of the space and the numbers, it will not allow us to open it for all. It's strictly for all those people who are in the organization only. So So ndiyacela ke wena uze kuleya ngo-10 ekuseni so that in the afternoon we can have a space and accommodate abazalwane, as tomorrow we will be robing amadodana and also we recommit ourselves after 6 months kuKristu, sisithi kuye nangalo mzuzu sikuyo indlela yelizwe lobomi. So please note that ke ezi nkonzo zimbini zangomso. Hambani kakuhle xa nibuyela emakhaya. UThixo anisikelele, uThixo aniphe amandla. Sibulela kakhulu ke kumzalwane uNameko nethimba lakhe le-IT. Ake sibaqhwabele izandla ejongweni. Sibulela kakhulu, ababehendi bafike imeko engentlanga, ababuza nto zininzi, bangena emsebenzini, bawubamba futhi bawenza waba mhle kakhulu. Siyabulela kakhulu for your time. I just saw a commitment apha kulo, a committed man. Ordinarily people that I've worked with, bafika exactly xa qala icawa, phithizele nathi, phithizele, siphithizele sonke. But let me tell you what time they come. Bafika as early as 1 o'clock for 6 o'clock. I've never seen such a commitment to ensure that. But abafundisi mistakes. And nyana akusiwe. Ne, bayamile. So siyabulela kakhulu, uThixo makasigcinele nina, nabanye ke abafohlayo nababethayo apha ingadi nababetha amagugu naye wonke bandla umntu ochitha ixesha lakhe, siyambulela. But the last thanks goes to le trio ehleli ngaphambili. Sibulela kakhulu, bayibambe from Monday. Kufika ngecawa, besilapha ngecawa thina afternoon. Sihleli apha kule cawa. UThixo samcela, sathi makasiphe amazwi angatshiwo. Nangoku amazwi abatshana. Kude kwabalapha uThixo emthweni. Siyabulela kakhulu, Nkosi yangaphi, nawe Nosithela, may God bless you. Mntu siyabulela ngemithandazo yenzayo as we prepare for the service. And bonke bandla abantu who were part of the worship team, sinibulela kakhulu, uThixo makanigcine. Besingena worship team, but you made it possible. And nditshilo ke kuni ndathi ni enough. Umntu xa ebambe imic angabolekisi ngayo, ayigushe. Yayibona indlela ibambe ngayo, sengathi into yoba ubungazenza mpazamo ngalo mic tu. Noba umntu ebengakucela athi ndiyayiboleka, ubungazomnika. So siyanibulela kakhulu ngomsebenzi omhle. UThixo ujongile, uThixo uyabona. Mabani ngoxolo, ndinibulele nonke, endingambulelanga uyawubulelwa lizulu. Nkosi mayisikelele. Sibulela nangeminikelo, your contributions have made it easy. Yonke le mali eniyikoleka apha iyasinceda to ensure that the revival is running smooth. Siyanibulela ngayo. Nawe ohleli ekhaya, mhlawumbi uyazibuza into yoba inoba benze njani. Xa unothatha i-account number nantsi apha eskrinini, uyithathe, uthathe ifowuni yakho ngoku uthethe. Support the work of God. The work of God is not funded anywhere. Asinamali evela anywhere. No donors, no sponsors. But the work of God is funded by me and you. So when uhleli ekhaya, we have been listening for 7 days and everything ifike kuwe clear. Those are resources that we used. And in appreciation, we would ask you to contribute today. So the account number is on the screen. Please take a screenshot. Like we used to do when we take screenshots of other things, take screenshots, save it, and pray to God that you support the work of God and the ministry and anyone else who has been part of this service. Thixo ke makakusikelele, usezawunikela, ungazukunikela ngoba uqhutywa ngumuntu, but uqhutywa luthando. May God bless you emakhaya. Nani ke nilapha endlini, hambani ngoxolo, uThixo uxolele nani. Iculo lokuvala, iculo number 405. Simcele umfundisi Sitelele ukuba asinike 405. Bongani uThixo. Ukuze sibe sixolo. Lowo ke unako ukusigcina nokusilondoloza, ukusimisa phambi kobuso bakhe singenachaphazela sono. Sithi ke makubekho uzuko nembeko kungangana bwandima. Sikuthi kanjalo ufefele Nkosi yethu Yesu Kristu, uthanga Thixo Uyise, nobuhlelo buxhumana sonke ngoku nakude kube ngunaphakade. Ndohamba, ndohamba.